Moldovada Amerikanın büük elçisi Kent Loksdan turistik merkezindä erleştirili Ukraina cengindän kaçan insannarına verilän koşulları baktı. And then at the same time, this very facility, this very hotel Gagauz sofrası o merkezlerin birisi, neredä Ukrainadan kaçan insannar ev sıcaklıını buldular. Burada ukraineţlär Harkov, Nikolaev, Herson kasabalarından bir vakıtta yaşamak erini bulmuşlar. Places in Ukraine, and they found a sanctuary here before they went on to different places further, to Europe or wherever their journey would take them. Gagauz sofrası o er, neredä cenktän kaçan ukraineţlara verildi kolaylık dinnenmää, gecelemää, yıkanmaa ya da imää bir parça ekmek. Cengin çeketmesindän burada 1000 insandan zeedä yardım kablettilär. Спасибо, волонтёры, знакомые, кто здесь. Saa olsun o volontörlar, gençlär, angıları yardım ettilär tuturmaa gelän insannarı. Oturttuk onnarı sofraya, bir parça ekmek verdik. Hepsi işçileri işä çıkardım, 15 aşçıyı hem ofiţiantları. Onnar fevralin 26-sında, 27-sindä gecä-gündüz işledilär, ki insannarı yardımnamaa. Чтобы этих людей поддержать, пока открылся центр в Конгазе. Konak evindä gezintidän sora Amerikanın elçisi jurnalistlerin soruşlarına cuvap etti. The other important work that we have been doing with Gagauzia, with the Republic of Moldova, Biz ileri dooru da Gagauziyaylan Moldova devletinnän baalantılarımızı kuracez hem var olan proektleri ilerledecez. Whether it's the Tech Will company we'll go to this afternoon, our project to work on IT, whether it's working with small business development. Amerikanın elçilii USAID yardımınnan Moldovada çiftçilik turizmasını yıllarca yardım eder ilerletmää. Gagauz sofrası konak evi USAID yardımınnan musaafirleri konaklamaya tutturdu. Svetlana Dimitroglu, Anna Altayeva, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.